Ehón Allaye juab dedde, "Ó Musa, asólor mazé honó Allar wolir hotá mainní de no. Tui nobir uottún foijjonto tar hotáre manai de, mainní de, añí tar hotá mainní de no asóle. Hítattú uggúa maa accíl, beci maar hédmot goittó, maar hotá beci manitó. E maaye moribar cómot dua gorí dedde, 'Ó Allah, añí mori zargói, añár fuaye añár hotá honódin no mani no táke, añár fuaye añár hotá beci maintó, beci mane. Étolla Allah, añár fuaye honó hotá toré hoilé tuiyó no mani no tákis, hámaka manis.'" En hoói maaye dua gorí diyé dé, e maar dua loiyóre añí tar hotá manidde, añí tar uzu sai hotá manidde no. Toi maaye ador goré dé, hoóriye ador dahá dé, dahá dé góror mazé bec kom. One zodi onor maare duiyór gail di, ótoba bura bála gail di, ótoba maare zodi maijjó dé óileyo, góttun eilí hoddúr zai no toró, ratiya zodi góilde ekká deri óile maa dorozat boi hañda cúru goré, "A, mor fuaye bát hoçé háiye honó hoibó? Mor fua more gail di, mollói hoijja bazai neeli giyói ri, mor fua bát hoçé háibo?" En hoi sinta gorí diba honnúa? Hoóri en hoó né ki? Añár zer fua loi hoijja bazai giyói, añár zamai ma bát tat hoçé háiye honó hoibó? Honódin no tuaibó, tor morot fua onor kánot hái felaiyé en hoó. Talac goríbo? Dorozar guijjar mazé añár zamai aijjó no aiyé buli hoi, 4ta baze fán sára rait boi táibo de endilla hoóri onorar farat asé né? Kintu maa zodi ódde óile maa honódin gúm zaibo né? Hon asé? One ya wasottú zaiba diya, 11ta anik bazibo de, horot horot maribo gúm. Bou, bou. Kintu maare dhak maribar fuáñre fuáñre maa uwá matibo age. Matibo né? Tóile buzá zadde maa seton ói boi accíl, añár fua aijjó górot no góle. Honnór mazé fote gáñçe honó muckilot foijjé né buli hoó, maattú gúme no aiyér, zetún foijjonto fua górot no góle. Endilla maare hoctho doódde óile Allah bordac goríbo né? Ar uggúa ayat boyan gorí onoráre. Mine nobire huciyar gorí dedde, "Ó nobi, Boni Israilol hondilla dara beha accíl hoi faron né? Monot gorí saá zana." Hoótte Musa alaihissalamor zomanat Musare zeñtté aiyóre manúic ine kúni tuaibálla aiccé, Allaye zanai dedde nobi Muhammadore. Kúni tuaibálla zeñtté aiccé, Allah pake hókum goijjé de, "Ó Musa, tuáñr koumoré hoói do, zará niki kúni tuar, kateloré tuar, taráre tuñí hoói do." Ki hoói do? Hoóde ítararé uggúa goru zoraito hoó, gai goru zoraito hoó. Gai goru zoraito hoó hoiyére ar Musa alaihissalame koumoré hoói diyé. Keén hoiyé? "إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة." E Boni Israilor fathi ól, tuáñrare Allah pake uggúa gai goru zoraito hoódde, uggúa gai goru zoraito hoódde tuáñrare. En hoiyé de yíantu fúañti fúañti zodi ze honó uggúa goru zoraito ói zaitoi, ze honó uggúa goru zoraito buli ói zaitoi. Kiyá, bokorotun zibá asé, íbaré nokira hísabe estemal goijjé, onorá no buzíle ulamaye keram ókkole buzíbo. Nokira hísabe estemal goríyore hoódde ze honó uggúa gai zoraile ham céc ói zaitoi. Kintu Boni Israil ín bicí dara beha, cúza noó. Ítara hoódde ki, "E Musa, añára tottú fusár goijjé katel honnúa, katel dóitto hoiyére ar tui añáráre abar goru zoraito hoór." Hotá háitte né? Háitte niki? Na háçe. Uçó, bát ki di háiyos? En hoiyére fusár goijjé ar íte hoódde, hotá hái afanire bará diyé di. Hotágan háitte né? Juab fán? Ó Musa, tottú añára fusár goijjí de, e katel honnúa, íbare hone maijjé de, añára fusár goijjí de yián. Kintu tui añáráre juab doódde, goru zoraito hoói. Hoçé hoçé honódin mil nái, sual goijjí de ekkán, juab doódde ar ekkán. Kibábe dór? قالوا أتتخذنا هزوا. Boni Israile hoódde, tuñí nobi hoódde none, nobi ói baade añárar loi thatthái goródde náki? Añárar loi keén thatthái gorór? Añárar loi thatthái nosólibou, tuñí añárar loi thatthái gorór fán lager. Kiyá? Tuñí uggúa nobi ói baade keén añárar loi thatthái cúru goijjó? Fusár goijjí de ekkán, fusár juab doódde ar ekkán. Yala Musaye hoór, قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Musa alaihissalame juab dedde, e Boni Israil koum ól, añí tuáñrar loi thatthai gorídde no, añí thatthai goré de endilla manúicor bútottu no. Óiye, yá no óiye. Añí nái. Añí tuáñrare thatthai gorídde no, Allaye ziyán hókum goijjé yían añí hoóidde. Ikká sailé maáni no buzíba hoóilam de. Aijjó añí dairek zibá ayat torjuma goittó sai, íbat no aite, íba buzíbolla ontú loite aiyé de yían kiyal goijjó. Abar yían hoóiyoré ki buzáito saiyum de yíano kiyal goijjó. Musa alaihissalatu wassalame taráre hoódde, añí jahelor bútottu no, añí no zanoinnar bútottu no. Añáre ziyán tuáñra sual goijjó, yíanor juab añár boróttu didde no. Allaye hoódde tuáñra uggúa goru zooro goi. En hoiyé diya. Ela Musare hoódde dañrabe hañdówa, thík asé tóile, mani loilam, goru zooraito hoiyé deri, ocubida nái. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Sura Bakara, 68 nombor ayat. Ó nobi, ó Musa, tuñí tóile tuáñr Allar hañsé dua gorí soó, dua goró, tuáñr Allare hoité hoó, goru íba tóile hondilla ówa foribó, hondilla ówa foribó hoité hoó tóile. Goru zooraito hoór eri, hondilla ówa foribó hoité hoó. En hoibar fuare fuare Allar fokkottún hoódde, قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Fuañti fuañti Allar fokkottún juab loi Musa alaihissalame Boni Israilore zanai der, hoódde tuáñra zibá goru hondilla ówa foribó fusár goijjó, yíanor juab Allaye dedde, tuáñra bóle goru zibá zooraiba, híba burá yó no, gura yó no, mazé maijja, عوان بين ذلك, burá yó no, gura yó no, endilla uggúa mazila, uggúa goru zooro goi. Fuañti fuañti yíano hoi félaiye, فافعلوا ما تؤمرون. Eddúror mazé tuáñrare zendilla zooraito hoiyé, húbuhú hendilla uggúa zoorai felogói. Eddúrot zodi uggúa zoorai felaito, yá yó ói zaito. Ar honó hóti nuaitó. Ehón abbar fusár gorér, قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. Dañrabe hañdówa. Abbar fusár gorédde, ó Musa, tuáñr Allar hañsé tuñí dua goró. Gai goru zibá zooraito hoór, burá yó no, gura yó no, íbar rong hondilla ówa foribó, ekka gorí tuñí Allattú fusár gorí soó. Yala rong uddá tuár, zasai goródduwa. Zeén zasai goríba héen thaith ói zaiboi hakkú tará. Ela Allarottú juab loiyóre hoói der. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء. Allar fokkottún juab loiyóre dedde, hoódde zibá gai goru zooraito hoiyé gai goru íba óloidda, óloidda, فاقع لونها تسر الناظرين. Óloiddar bútore sitara mitara uddá no, gobír óloidda, cúdu óloidda, oinno kalar milaiya sára. تسر الناظرين. Manúic ól zará soinna asé, taráttun ador lagi, muhábbot lagi, goru híba sailé kúci lade endilla ówa foribó. Goru híbare gúrai dekké fán gorí sai táke de endilla ówa foribó. Cúndor mani hondilla, sóiyattún kúci laga foribó saite. Hátazarir geidor mazé, dairek geidor uottú ekkán leká asé, تسر الناظرين. Mani Hátazarir modorasa yián dekóinnattún kúci aái zagói. Dekóinna zará asé taráttu kúci la. Endilla ekkán leká asé dé uwá, bondho fathi zará asé tará yíanoré thani loiyé. Hóde Allah pake Kuranor mazé تسر الناظرين hoiyé dé gorur belat. Gorur belat noni hoiyé dé hotá yián. Hóde ítara zette Hátazarir geidor mazé leikké, buzá zadde gorur gán zette eçé ainné, iín beggún goru. Hondilla hotá bassó. Hotá yián óile háça dito sadde. Dei no fariyóre hoódde ri. Allahu Akbar. Eddure bos noór. Hóde thík asé, óloiddari, gobír óloiddari. Buzílam hono kalar milaiya sára. Endilla goru de beci asé. Abbar dua gorí só. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. E Musa, tuáñr Allar hañsé abbár dua goró. إن البقر تشابه علينا، إن البقر تتشابه علينا. Añárattún muca bazar goi, muca bazar goi, héndilla gai goru tó beci asé. وإنا إن شاء الله لمهتدون. Zodi añára héndilla tuñí hoódde, héndilla uggúa gai zodi faidde óile, incáallah hámaka zoraiyum. Yá yó no faitó, yá incáallah uggúa hoiyé de yá. Zodi héndilla uggúa fai, incáallah añára hámaka ki goijjúm? Zoraiyum, añára yían maniyum. Incáallah uggúa cóbdo hoiyé de yían olla bóliyoré, e hítara Boni Israil óle héndilla gai goru uggúa faiyé. Ar incáallah zodi yían no hoitó óiba, ar no uddúa faitó, óidun sual gorédde. Yá sual hobar goijjé de. Foóilar cúruttu hoiyé de, thatthai goródde né, goru loi adde sual loi ki juab asé? No miler. Ettó hoódde Allar hañsé dua goró tóile, íba hondilla ówa foribó? Juab diyé de hondilla? Hóde íba beci bura yó no, gura yó no. Abbar sual gorér, thík asé, tóile rong hondilla óibo? En hoiyé mottor juab ki diyé? Óloidda, óloiddar bútore hondilla óloidda? Honó miyal sára, mix sára óloidda. Yá uggúa diyé juab. Abbar hoódde héndilla óloidda tó beci asé, óloiddar bútore hondilla óloidda? Zodi añára héndilla faidde óile, incáallah hámaka añára goríyum. Yót uggúa ze incáallah hoiyé, híbar duara faibo de yá. Mufassirine keram óle lekédde, zodi incáallah hoiyé no hoitó Boni Israil óle, goru íba ar eçé fitibit uddúa no faitó. No faitó de asóle. Accá, ehón héndilla uggúa goru tuaibólla ítarattún óiran ói giyói, zeçáttu tó beci thiañ, ín loiyóre ki goríbo, héndilla goru uggúa tuaibólla dhái bair ói giyói. Dhái íbare neelai di baade ela ayattór torjumat aiyó. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. Inna lillah, sual arekkán táki. Abbar fusár gorér. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. Endilla goru to beci asé óloidda, óloiddar bútore hondilla? En hoi fusár goijjé de yíanor juab dedde Allaye. قال إنه يقول إنها بقرة. Ibá uggúa en gai goru, en gai goru, zibá لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. Endilla goru zibá loiyóre al no só. Endilla goru zibá loi ki no só bóle? Al no só, kétit faní no tulé, híbattún honó ekkán aib nái, cíng báñga no, sók kana no, han hára no, leng no, endilla uggúa sóhi solamot ola, honó aib sára, teilteilla mesmessá, endilla uggúa haruli, tuáñrattún tuai aní gobír óloidda, zibá sailé maincóttun sai táa foré, héndilla uggúa gai goru zor ógoi. Híba zorai baade hoiyúm. Allah hoódde ri. Híba zorai baade hoiyúm. Kúni keéngorí dóriba? Allahu Akbar. Ela ayat ibát aiyó ubat. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها. Ó hotágan monot gorí so, zeéñtte niki tuáñra uggúa manúic maijjíla, uggúa manúic mani honnúa? Zeça. فادارأتم فيها. Ehón ibáre tuaibólla, e katel tuaibólla, manúic ibá zibáre tuáñra kotol goijjó, katel tuaibólla zeéñtte tuáñra sór, hoziya bazor. والله مخرج. Allah pake to yíanoré neelai dito sar, kúni honnúa ibáre zasai gorí bair gorí dito sar. والله مخرج ما كنتم تكتمون. Tuáñra kintu manúic ibár katel honnúa, híbare lukaito sór, kintu Allaye zahér gorí dito sar. Lukaito no sar niki? Nize baze zeçáre mari ebbe cúk. En no ni? Maincé yó lukaito sar, íte yó lukaito sar. Kintu Allah hoódde lukai no faribi, tore añí zahér gorí diyum. Allaye zahér gorí dito sadde yián, tuáñra lukódde óile honódin lukai faribá né? Mató na ze? No faribó. Allah pake zodi añáráre Arkan no dito sadde óile honíkiye di faribó né? Ín fare de hone? Arkanot zodi añáráre Allah pake dito sar hoilé honó bidece, honó powerfule, honó dece añáráre ruki faribó né? Toi dede hone? Allah. Allah dede óile Allaré no dóri bidec zaile háçibo na ar? No háçibo. Dóra foribó de zibáye di fare, kudurot zibáttu asé íba. En no ni? بی پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. آه که با مرده همه بانی دهد، بندگان را دولت و شاهی دهد. Uggwá dhurenor fuattú awaz kulai fare de íba honnúa? Cóñço gorí hoó, maincé fúnibo de. Hone fare de? Uggwá dhurenor fuattún, bezuban uggwá baiccattún awaz kulai fare de íba hon? Murudare zinda gorí fare de íba hon? Ruáingare Arkan di fare de íba hon? E Boni Israil, tuáñra zibá kuni lukaito sór, íbare to Allaye zahér goitto sar, tuáñra lukaile honódin ham no óibo. Allah pake zahér gorí di de yián, tuáñra rukile yó honódin no solibo. Bair gorí dedde Allaye yián. Itará gaththí fuskar loi tuaito neille, mesmesa, taza, haruli, óloidda, gúañda sára, ala soiya, honó ekkán aib sára dekíle maincé sairó dhákottún aiyóre berai dóri berai sai táa de, saó yáttu cúndor laa de, moza laa de, kúci laa de, endilla uggwá gai goru noláriya, haruli íba tuaibólla neille, Boni Israil hákku tará. Gai goru íba hoçé faibo? E héndilla uggwá haruli Allah pak Robbul Alomine arek zagar mazé toiyar gorí aijjé. Iya yián eddúrot ero. Eri baade haruli íba tuaito neille, haruli íba duniya agagura tuaile yó no faibo. En ekkán zagar mazé haruli íba toiyar gorí aijjé. Ze zagar mazé Boni Israilottún zana udda nái, sára fitibir mazé endilla tuaile yó no faibo. Allah pake cúdu ek zagar mazé uggwá toiyar goijjé de. Howa bole? Uggwá, matro uggwá. Íba hoçé? Hondilla? Yián fúnibolla ela arekkán fúno. Ekzon accíl de uggwá mumen, iín kissá hoiddé náki direct Kuranor tofsir? Yián kiyal goijjó. Iín de kissá falla hé mone goríba saiyó, direct Kuranor tofsir. Ek zagar mazé uggwá accíl de pakka mumen, uggwá mumen, mumen hoódde íbaye moribar agottú ot fa, ot fa né? Cún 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 de ot faibo, háyat furaiyé de yián. Moot aibar agottún mumen Allar woli accíl de uggwá gura fua, uggwá bou, uggwá fua, mumen manúic Allar woli uwa. Hotát gorí moribar obosta zeéñtte Allah Allah óiye, mone mone bafedde, íbattú uggwá bóle goru só accíl, fua só uggwá asé, goru só uggwá asé, ar uggwá asé de bou só. Hozon óiye? Tin só. Ehón íbattún moribar thaim zeéñtte óiye, ehón bafedde, aññí zodi mori zaigói, maiyafua hoódde íba yó góttu neeli gai goru íba sómoli nofaribó, goru só íba sómoli nofaribó. Añár fua zibá asé íba yó aijjó gura, íte yó tohóno sómoli nofaribó. Tóile añáttu ki gorá za bóli hoói, bafi sinti, goru só íba loi zai, izi bizi zoñlot, uggwá faáror háñsat loi zai, Allaré gosá diyói. Dhak diyóre hoódde, mura háñsat zai, dhak der. Ó Allah, aññí to duniyaittú furai zaiyum goi, añár háyat furai giyé goi. Añáttu asé de uggwá maiyafua bou, asé de uggwá gura dudór zadu, uggwá masum baicca. Maiyafuaye sómoli nofaribó. Eçé hottún gura fua de tálla gura fuaye sómoli nofaribó. Hé noile aññí e goru uwátore gosá dir Allah. Añár fua zeéñtte íba sómolibar okto óibo, añár fua sómoli fare de ettór óibo, añár fuare e januar gua, e goru uwa áte áte ekka gosá dis. Hone gosá diyé diya? Allaye haré gosá diyé de? Allaye gosá diyé de ni? Allaré gosá diyé de. Hone? Uggwá Allar woli mumene. Íba mori giyói. Mori zaigói baade diyé de gorur só, sóço gorur só. Híbare ehón mari diyé de hoçé? Murat. Faledde hone? Allaye faledde óile íbare ki hábaibo molla? Allahu Akbar. Uggúa cúdu ene horin, horin. Horin uddúa hondilla teltilla. Ki cúndor horin. Dahá za de horinor uddúa hondilla cúndor la. E Allah pake íbare asté asté boro gorér. Oçá hottú asé de gura fua. E uggúa cúdu ma asé, uggúa fua asé, baffa mori giyói. E fua íba gura masum bacca, asté asté boro ór. Boro ór, inde Allaye Boni Israilor góthonar age lóti toiyar gorí aijjé. Asté asté boro óite, boro óite, boro óite, zetté niki fua íba boro óiye, 8 9 bosór, 10 bosór ze óiye, tohón e fuaye bóle asté asté maar hañsé zai, maare hoó de, "Ó ma, tui uggúa ma asós, toré hábaibolla, luwaibolla honikiyé nái. Ó ma, aññí ekkán mehénnot gorí bóli hoói, toratori doóñ loi, binna fozorot zagói de murat." Hoçé bóle? Murat zai baade dargúa haçi aní, gas kaçi aní, ane goi, ani baade bazarot bese goi. Besiyóre zibá thiañ fa, thiañre tin bák goré. Thiañre ho bák? Dhoóñr gorí hoó aró. Tin bák. Ek bák góror mazé hóros goré, ar ek bák Allar rastar mazé sodka goré, hoó né? Ek bák hóros goré, ar ek bák Allar rastat hóros goré, sodka goré, ar ek bák maar áte áte gosái de, "Ó ma, eçé badam biyari aiyé, óloti biyari aiyé, ó ma, tottú kessú háito mone hoibó, háito mone hoódde óile hái faros fán, ó ma, iín toré diyóm de" buli hoói átor mazé di dito. Tóile hamaniré ho bák goijjé? Yá, fua íba endilla, endilla uddúa óile fua íba dindar náki bodkar? Dindar. Dhoóñr gorí no hoódde? Dindar. Dindar. Hondilla dindar óibo, hamaniré tin bák gorí félaiye. Ela fua íbaye hono maar áte áte diyé goi, añára kintu maar áte áte di de no. Añára ek bák hóros gorí, ar ek bák sodka gorí de no, ar ek bák sokka kelai de. En no ni? Ekbar, ek bák loi bazar goijjí, eçé hom aró, 200 thiañr bazar goillé, 500 thiañ zibá asé, ibá sodka goré de zagar mazé sokkat mari. Keén hoó ze? Ar ek bák ziín táibo, bañra suñra, híin hom az hom cúndori uggúa ainné dibáre razi gorá foredde tolla. Ibár átor mazé di hoódde, eçé feri biyari aiyé. Feri biyari sino né? Eé? No mato gó? Ó bazi, itará no sine de, maiyafuainde sine. Sine mani, ehón honikiyóttun uggúa feru biyarittú zodi fusár goró, ho góror mazé hoó maiyafua asé, garanti hoi faribó. Kiyá ítara cúddor bái bonor nanu zagói, hoittó din zade uá. Zaigói baade, e hazinna minna zade dehé de tolla, itarattún ani baade bouwóre diyé, uzur ekka dhoóñr gorí maitté mottor hotá ar no aiyédde de honne. Endilla ói zagói de ze. Huciyar ekdom nizam. Ki hoitó saidde buijjó. Maare diya foredde zagar mazé degói de cúndorire, cúndorire di baade íte sokka kelai de ki hoó. Entú íbaye asté asté feru biyaril loi hotá hoó, háitte mottor asté gorí giyói bacon zor. Thiañ diyóre hóti óiye né laf óiye? Hóti óiye de no ni? Gom fua óito bóli, dindar fua óito bóli, diya foitto de hár átot? Maar átot. Tóile fua íbaye hamanire zeén tin bák goijjé, uggúa dindar fua boinné, añárattúno hamanire ho bák gorá foribó? Tin bák. Ek bák górot hóros goríyum, thaimor hóros. Arek bák sodka goríyum, arek bák maar átor mazé diyum, ó ma, iín tui kessú háic. Maye hái felaibó né zoma goríbo? No mator gó? Bouwe ná borot kucce kucce dibo, maye dibo né honódin? Uggúa kela háito uddúa bafe de maye. Uggúa kela, kela, ó maar fuattú zaibói. Kela forani mager, maattún bout dhoilla nasta forani mager. Honódin fuare no hoó de, "Ó fut, añálla 1 kezi afel anis," no hoó. Kiyá? 1 kezi afel anile 400 thiañ zaibói, añár fuattú thiañ furai zaibói. Otoso fuattún bout thiañ ola. Tarforeyó de maye basa. Óine ze? Kintu honódin nizor góror mazé asé de femilir bútottún 1 kezi no, 2 kezi anile aró kúci, 3 kezi anile aró kúci. Aite zaite zodi hazinna binna kessú no anile foijja añçi. Óine? Endilla ói zagói. Tóile degói de mar átot. Tin bák goré. Endilla nekkar fua íbaye raitoré yó abbar tin bák goré. Raitoré yó ki goré? Tin bák goré. Foila cúrur mazé ziyán bák asé, yíanor mazé mar hédmot goré. Mar hédmot, mare théng sibi dibo né, matá sibi dibo né, mare zedukkún hédmot gora foré, yían goittó de adá rait. Mani tin bák gorí ek bák foila rait. Mazor rait ziyán asé, yíanor mazé fua íba gúm zaito. Mazor rait. Cécor raitor mazé fuañitta uçí Allar hañsé zar zar hañdito. Hé noóile raitoré yó zodi tin bák gorédde óile, héçe ek bák mar hédmotolla, ar ek bák gúmolla, ar ek bák ebadotolla óile, endilla fua íba dindar né bodkar? Dindar. Dindar. Hondilla dindar fua íba? E fua íbaye mare hábar louwar, dargua beser, sodka gorér, mare hédmot gorér. Gorí gorí aite aite fua zeétte beci duk gorí handan erai félaiye. Gura fua zeétte beci duk far. Maye hoódde, "Ó fut, ar duk gora noforibó. Toré aññí ekkán hotá hoói, ziyán tor bafe hoói giyé." Ikká ai. Fuaré dhaki baade buzái der, "Ó fut, za, folona murat za, oça hottú uggúa mura asé de, faár asé de, íbat za. Zaiyóre rastar hañsar mazé, faáror hañsat tiyai dhak dibi de, 'Ó Allah, añár bafe uggúa toré aní goru gosá dil de. Ekai goru uwá hoçé, tui ekka gorí íba aní de,' buli hoói dhak marile, héntu uggúa gai goru háñruli neeli aibó." Tui íba keén goittám, ó ma? Híba zodi dhak maille mottor neeli aile, hanot dóriyóre liyagói. Maye hoiyé de ki dóri ainto? Ki dóri ainto? Hanot dóri liyagói. Fua íba zeén hoiyé héen faáror hañsat zai dhak dibar fúañre fúañre telteilla mesmecá oloidda háñruli. Zibáttu honó guáñda nái, honó aib nái, héndilla uggúa telteilla mesmecá oloidda háñruli zoñlottú neeli fua íbar montú házir ói giyói, subhánallah. Taajjub fede tala subhánallah hoité hoiyé de. Allahu Akbar. Montú neeli házir. Ela gai goruttún awaz kúli giyói. Awaz kúli hoódde, "Ó maar nekkar fua, tui añáre dhak maijjós mottor aññí házir ói giyói. Ai, ai, tui beci maar hédmot gorós, tui beci maare hábos. Ai, tui añár fiçor uore ai, toré aññí fiçor uore gorí loi zaiyum." Goruye mati fare né ki? Nomator gó? Allaye saile fare. Allaye saile goruttú de awaz kúlai fare de íba hon hoiyé de hon. بے پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. آن که با مرده هم‌آبانی دهد، بندگان را دولت و شاهی دهد. Allah fare de. Ela fuaite juab dedde gorure, "E háñruli, e bolod, toré aññí loi zai faittam no, tor fiçor uore uçí faittam no. Añáre añár maye hoiyé de toré hanot dóri loi zaito." Maye ki dóri loi zaito hoiyé de bóle? Hanot dóri loi zaito hoiyé de. Hotá yián hoibar fúañre fúañre goruye juab der, "Hé, ó nekkar fua, ó dindar fua, tui zodi tor maye zeéngorí loi zaito hoiyé héngorí no loi zai, tui zodi lalos gorí añár fiçor uore uiththí bóli, tui añáre Allah no faiti, aññí zeéntu aiccí héçe abbar goiltam goi." Goilto hoiyé de kiyólla? Maar hotá no mainto de tolla. Maar hotá no mainti bóli aññí toré loi zaitam goi, tor maye hanot dóri loi zaito hoiyé de, tui hotá yián manot de tolla. Aññí tor fuañti zaigói de, hanot dótto óile añáre loi zagói. Uggúa maye zeén hoiyé, ódode fiçor uore uçí aito bóli yó a, hanot dóri aito bóli yó a, héen no ni? Kintu hanot dóri aito hoiyé de zagar mazé fiçor uore uçí aiccé de, heddúr óito udda, heddúr no mainto bóli udda. Eén uggúa kimoti goru, híba zodi háñzi zargói de óile, añára zodi endilla maare zodi naformani gorí, maare zodi fiça di, maare zodi gail di, maare zodi nijjaton gorí de óile, tóile añárattú endilla goru háribo de no náki izzot udda háribo? Izzot háribo de no. Duniyair mazé manúic íbattú hálak óibar ar kessú no laibo. Eddúr óile kafi. Hoçé goru hári zargói de no né kuare, cúdu matro hanot dóri ainto hoiyé de yián no mainto bóli. Ela fua ibáye goru loi maar hañsé házir ói. Maare hoódde, "Ó ma, ainní, añár moksód aijjó dure. Ar ki gorí asé?" Maare hoódde, "Ó ma, ainní ya, ki ainnós de? Goru ainní ya, hanot dóri ainní ya? Ainnós keén óiye futiya tóile hailla binná bazarot tulgói. Bazarot tuli ó ma, ibár dam hodún hoiyóm?" Maye cíyai dedde, "Ó fut, goru ibár dam hobi de dóro 5000. 5000 tiañ zodi dam hoós, maincé zodi 5000 tiañ di lo, hobi de, añí mammattún mocora loi diyum né no diyum fusár gora foribó. Añár fusár gora sára no dis ó fut." Ite goru ibá tuille mottor manúic ólor nozor oinno mikká nái. Beggúne goru ibár uzu sai roiyé. Ó Allah, endilla ken cúndor goru ibá. Duniyair manúic beggúne ibár uzu nozor, ibá faillé de hone? Enot dóile ibá cúndor óibo né fedor óibo? Ajib cúndor. Sairi. Fusár gorer, "E fua, ibár dam hoto?" "Tui ki ekká dikkós?" Ite iñót ebbar aiyóre feçot aiyé. Ó bazi, añáre ekká zalor. Fua ibáttu fusár gorer, "E fua, goru ibá hotiya?" Fusár goribar fuare fuare fuaye juab dedde, "Goru ibá 5000 tiya." Hone cíyai diyé diya? Maye. Ela hoódde, "Thík asé, 5000 tiya zodi ó, 5000 no, 10,000 tiya lo. Tóu ekká goru ibá añáre de." En hoi aneille de udda fua ibáye no di, hoódde, "Añáttu mammattú fusár gori za foribó." Fusár gora sára diyé né? No de. Ítara te cerar uçó, tor ma kúci óibo de na, ín de e zomanar gín kúci óibo de. E zomanar gín cákor búnda 15 tiya besi tói dite zodi 20 tiya di besi aní fare, maáre di fare. Ma kúci, macállah, fua dañr gua, sámne zaiyóre tui hottór bebsayi bonos hone óibo, sodor bonos hone óibo, en hoibo. Kiyá? 15 tikka jinis ibáre zodi 5 tiya barái besi faijjó, sómore dam fai, besi fai edde no niya. Ín e zomanar gíne hoibo de. E zomanar gín dindar de tálla. 5000 tiya di zagar maze 10,000 tiya dile tor ma kúci óibo. En hoiyére ar mani loiye né? No lo. Ode maáttu fusár gorí hoó foribo buli hoó. Maar hañsé aái zaigói baade gorur soho. Maáttu fusár goijjé ar tar foddin zaibar cót fuare cíyai dedde hoóde, goru ibá aijja dam hobi de 10,000. Kintu di no félabi. Ódode hobi de añáttu mammattú fusár gora foribo. Ene diya no zaibo, hotá yián hoi dibi. Maincé aiyóre dam saiyére ar 10,000 hoiyére ar 20,000 mage. 20,000 tiya hoó, 20,000 tiya dibo hoó. Kintu ite ki hoó dode? Na, añáttu mammattún fusár gora foribo. Aái giyé dode abbar goru loi. Maáre zette aái hoiyé, "Ó ma, 20,000 tiya sa, añí tor hotá sára no di, ó ma, ki goittám?" Maar hotá sára loijjé né hono? Duibar baade tinbar maze hoódde, "Ó fut, goru ibá bazarot tulibi, maincé 20,000 magibo, 1 lak magibo, 10,000 magibo, tui ekkán no lobi, hobi de goru ibá ek paldattú di, ar ek paldattú zodi cónno de, ek paldattú goru di, ar ek paldattú zodi cónno de, toi baade diya zaibo." En hoóis. Elaiyó faáthi uwá. Ó Boni Israilor faáthi, goru tuaito neille de, Allah pake tuaibolla hoiyé de. Corto coraiyot diyé de, endilla goru uwá foribo, endilla uwá foribo hoilde. Goru ibá tuaiya faáthi, bosta bosta thiañ loi ki tuar? Ítara bazar foijjonto foóñiccé gái. Nozorot foijjé, ó goru uwá de faiyí. Musaye hoiyé de uwá, hín beggún ibár bútore faa zaiya, manúic beggúne berái dóijje uwá. Aái mottor dam goríbar fore fore hoódde, "Fua, goru ibá ho thiañ?" Hoódde, "Goru ibá thiañ thuañ no, ibáre ek paldat di, goru ek paldat di, ibá mafile zedún cónno aibo, ín beggún diya foribo." Yak surot. Otoba goru ibá zorai baade, goru ibár samor maze zedún cúñça añçe, samor bútore kúlot zedún cónno añçe edún diya foribo. En óile uitará loibo niki? No loibo. Toóu lowa forer mojburan. Ítara hoódde, "Uçá edún ká óito edún dam asé niki?" Hoódde, "No, ibá endilla de." Uitará de tuaite tuaite óran ói giyé de manúic, en óile hámaka ítarattú lowaiyó foredde óile. Kintu goi katelor zeçattún thiañ hom ne beci? Hoódde, "Dui bosta dile to ói zaibo, osubida ki asé?" Dui bosta aní dháli di, goru ibár mafe mafe cónno di, goru ibá loi giyói. Cónno ya edún hone faiyé? Hone faiyé? Gura fuaite no fane? Fua íbaye connó faiyé dé ek bosta né dui bosta? Goru borabor foriman connó dóile dui bosta tin bosta cúna. Hín beggún loi górot ai maáre diyé, maáye hoódde, "Ó fut, tottú ar honomikká zaa noforibó, han gúañda gorí felaiyós, dargúa beside beside. Tottú aijja lóti honókiyór muútac ówa noforibó," buli hoói, fuare cúndor gorí nise así dúa di diyé. Ó duniyar musolman, aziya cúdu ikkín icára ekkán hotá yíanottún. Duniyar mumin ól, zeduggúne maa bafor loi naformani gorír, ekka gorí yíanor uzu nozor di sai. Uggúa fuaye maar wafadar boinné dé, maare habáiye dé, maare lowáiye dé. Fúañti fúañti ebadot goijjé dé. Abar óra hottú maar hotá sára sul foriman uddá no lore dé tolla. Endilla fua íba dargúa biyarittún kuthi kuthi thiañr malik boinné. Boinné né? Hoó na ze? One zodi sodor óite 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 kuthi kuthi thiañ asé eri, cúndori bou loi emmikká zai hoór goi. Onor maa bafor honókiyór zodi talac no dar dóile, maa bafe zodi hoctó far dóile, maa bafor hédmot no gorór dóile, honódino zindigit e thiañ ín baki no táibo. Oboicói, oboicói hámaka honómikká furai zaibo. Ar noóile biyaram fori 50 lak diya foribó, ar noóile kidnap goríyore 5 lak thiañ diya foribó, ar noóile fua uggúattu kensar ói India za foribó, honó ekkán. Manúic íbar cánti nái. Endilla gorí zodi sole, hé, zodi cúdu maa baf ín asé, maa bafor hédmot gorí gorí, maar hotá mani mani, maar dua loi loi zodi góror mazé maar hédmot gorí gorí táke dóile, híba zodi uggúa goribottú gorib dargúa biyari óileyo, hámaka maar duaye manúic íba duniyair mazé cánti faibo. Hámaka cánti faibo, garanti. Kissá hoiyí dé náki ayator tofsir? Allar hotá náki ene akaber ólor hotá? Akaber óle nela diyé diri Allar hotáttun. Allahu Akbar. Ze tofsir goijjé. Tóile endilla uggúa fua ela goru zibá loi giyói, goru íba keén goijjé sóiya. Sura Bokora, 73 nombor ayatot aijjó goi, 72 baade, tuáñr 72or uggúa hoiyí dé. 73 nombor ayat, Allah hoódde, to goru íba keén goríbo? Zorai fela foribó, zorai felaiyé. Zorai felai. Goru íbare zoran forer né? Zorai baade héntun kuri otoba zil otoba les, bout dhoilla hoiyé de asé. E goru íbar lessan loi otoba zillan loi otoba goru íbattú ekkán gustor ongcó loi, ó zeça zibá mari felaiyé, híbar gaar mazé baza dibar fuañre fuañre zeça zinda ói, boi baade hoódde bóle, añáre duniyair mazé honíkiye maijjé de no, cúdu maijjé de añár báifut katel itiya. En hoi baade abbar mori giyói. Cúdu e cóbdogán hoibólla. Katel dóri diyé né? Dóri diyóre yián to arekkán faida. Arekkán ki faida? Hóde Allah pak Robbul Alomine murdare zinda gorí fare de yiánor biccác. Duniyar zogotore beggúnore dahaibolla moksod. Duniyar zominor zedún ummot ól asé, manúic ól asé, ín beggúnore e hotagán zana dilo, gótona yián gótai. Keéngorí? Allaye murdare zinda gorí faijjé né? Faijjé de no ni? Añára yó duniyaittú furai zaiyum boi. Mori baade abbar Allah pake añárare zinda goríbo. Goríbo keéngorí? Yián zodi demakot buzí no faredde óile wakiya yián sóiya. Ín deikké de uwa, ítarattú hámaka biccác yián aibó, Allaye ki goríbo? Kiyamotor din abbar zinda gorí faribó, Allattú kudurot asé. فاضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Aññí de háfes no, ene ayat íba fori felaiyí de. E goru gustottún kessú loi, bazai dodde óile kessú ongcó otometik gom ói zaiboi. Gom ói baade yián buzaito saádde Allah pake zindare murda, murdare Allah pake zinda gorí fare. Buzai diyé né? No mate. Tóile zeduggún maa ól, nizottún maa asé, maa nái, maa asé en hoilé, híbar hédmot tanor mazé zodi one lagi tái faro, onor duniyai ahérotor duniyan cántiye cánti. One zodi cúddor maa táki baade, hóorire zodi maa dhako, haré dhakedde? Hoóri cúndor de tolla maa dhakor de. Ó fut, ó fut, en hoiyóre ar itar, ó fut hoi mottor hoilla toilla thánda ói giyói, ó bazi more fut dhake de, fut bade kessú no hoó. Fut bade kessú no hoó de bóle. Ónore aijja ó fut, en hoódde cobdo híba, cúdu mattro tarózer fuare ador dibolla, tarózer fuare cánti raibólla dhakedde fut. Saiye nai tarózer fuare uggúa gúca disó na, maye honnóni tañi atot loi aibó de. No aibó? Tó fut dhaikké de yián hoçé giyói? Hoóri hoódde íbaye ador dahá de goré de no. Ki goré de bóle? Dahá de goré de no. Íba mani ki? Hoódde beci ador añár uore Allah. Féda ador no buzódde bekuf óiye de. Híbaye cúdu adorgán dahá de, ítarózer fuare cánti dibolla. Honódin maar dhíkka óibo né? Yián buzáite sá, ador goré de yián thík asé, goré no goré de no. Goré. Kintu ador goré de yián honódin maar dhíkka goríbo né? Yiánolla hoóidde, maye ador goré de, hoóri ador dahá de, dahá de gorár mazé bec kom. Óne zodi ónor maare duiyór gail di, ótoba bura bála gail di, ótoba maare zodi maijjó de óileyo, góttun eili hoddúr zai no toró, ratiya zodi góilde ekka deri óile maa dorozat boi hañda cúru goré, mor fuaye bát hoçé háiye hone hoibó? Mor fua more gail di, mor loi hoijja bazai neeli giyói ri, mor fua bát hoçé háibo? En hoi sinta gorí diba honnúa? Hoóri en hoó né ki? Añár zer fua loi hoijja bazai giyói, añár zamai ma bát tat hoçé háiye hone hoibó? Honódin no tuaibó, tor morot fua honókkan hái felaiyé en hoibó. Talac goríbo? Dorozar guijjar mazé añár zamai aijjó no aiyé buli hoi, 4ta baze fán sára rait boi táibo de endilla hoóri onorár farat asé né? Kintu maa zodi ódde óile maa honódin gúm zaibo né? Hoó na ze? Óne ya wasottú zaiba diya, 11ta anik bazibo de, horot horot maribo gúm. Bou, bou. Kintu maare dhak maribar fuáñre fuáñre maa uwá matibo age. Matibo né? Tóile buzá zadde maa seton ói boi accíl, añár fua aijjó górot no góle, honnór mazé fote gáñçe honó muckilot foijjé né buli hoó, maattu gúme no aiyér zetún foijjonto fua górot no góle. Endilla maare hoctho doódde óile Allah bordac goríbo né? Ar uggúa ayat boyan gorí onoráre yián eddúr rakó. Sura Lukman, 14 nombor ayat, Allah hoór, "ووصينا الإنسان بوالديه." Allah pake elan gorédde, duniyar insán, insán, sais, sais, maa bafor loiyóre bálar bortau gorgói, maa bafor hédmot gorgói, maa bafor loiyóre bála suluk gorgói. Kiyá? Keén óiye de maa baf? Engori ke bála suluk gorá forer engori? Yiánor juab Allah der. حملته أمه وهنا على وهن. Híba en maa no né, ze maye niki tuáñre tokolifor uore tokolif fai, tuáñre no né feçor mazé raikkíl de, cúndor gorí tuñí aiththó no do, 3 mac ói no tore bumi goitté goitté cák di uddá duwa bát háito no do, hé? Uiththé boite loitte soitte dun hoctho tuáñlla buli faiyé de, endilla maa no né? Allah hoódde, حملته أمه وهنا على وهن. Ek tokolifor uore tokolif, bafe honodin en no hoó. Hoóde tuttú beci dukór falla, bouwore muhabbot gorí en hoó né ki? Allah dile tui 4-5 mac loi óddo no ni, bout hoctho fai óddo no ni, añáre 2 mac dese na. Loi faribó na? Tui 3-4 mac loi óddo no né, añáre 2 mac anik dese na? Hoi faribó? Beseri leça óite óite ettiri ói giyói. Bafe ekkuare dei no fari, bar mikkattú biya goitto sar. En ói giyói. Onore feçot loi. Endilla maa, aziya hé maare engori maiddor, gali galas endilla maar hobor no lodde bonda. Tóile honodin manúic íba kamiyabit zaibo né? Allah hoódde huciyar, híbaye tuáñre hocthor uore hoctho buk goríyore tuáñre feçot loiye. Eddúr no cúdu, وفصاله في عامين. Allah hoódde tuáñre 2 bosór foijjonto dud hábaiye. 2 bosór fán tuñí kessú hái no zano, kessú loi no zano, báto hái no zano, oinno kessú hái no zano. Tuáñre 2 bosór foijjonto maye no né hábai hábai, 2 bosór foijjonto tuáñre dud no hábaito buli tuñí zinda táita né? Ela Allah hoór, yíanolla arí tuáñttú maar bálair bortau gorá foredde. Allah hoódde, "وأن اشكر لي ولوالديك." Sura Lukman 14 nombor ayat, Allah pake hoódde, "أن اشكر لي." E banda, tui foila cúrur mazé añár cúkuriya gor. Kiyá? Tor mar feçor mazé añí tore no ditam bóli tor maye hondú faito. En óile foila cúrur mazé cúkuriyar hókdar honnúa? Yar baade hoódde, "Waliwalidayk." Añí doiya thík así, yar baade añár cúkuriyar baade tuáñttún cúkuriya ada gora foribó de tuáñr maa bafore. Cúkuriya gora foribó de har? Maa bafor. Maa bafor cúkuriya ada gora foribó de yar baade. Ayat ibár mazé 2 bosór hábaiye hoiyé no dur, ar uggúa ayat same ek dhoilla ódode, kintu bosór bec kom gorí diyé de só. Suratul Ahkaf, 15 nombor ayat. "Wawassaynal insana biwalidayhi ihsana." Allah hoódde, duniyar insan, saiyó, saiyó, maa baf loi bála bortau goró, maa baf loi bála suluk goró, gali galas, bod akhlaki hín no goijjó. Kiyá? "Hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha." E tuáñr maye none tuáñre musibotor uore musibot loi, musibotor uore musibot loi, tuáñre feçot raikké de. "Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahra." E ma íbaye none tuáñre feçor mazé raikké de baade dud hábaiye de guñça 30 mac. Ho mac bóle? 30 macor mazé hísab gorí só, onorar ikká ho bosór? Óba no mate. Ho bosór? 2.5 bosór no niki? 24 macor mazé 2 bosór. Ar táke ho mac? 6 mac. 1 bosóror mazé 12 mac óile, 6 mac óile adá bosór no ni? Te ar 2 bosór, wa adá bosór, ho bosór óiye? Yar agor ayator mazé hoiyé de 2 bosór, e ayator mazé hoódde 2.5 bosór. Bec kom ói giyé niki? Bec kom no óiye, borabor asé. Juab ki? Mar feçor mazé 6 mac dóri, mar feçor baáre ai 2 bosór, héen óile 6 mac mar feçor godda dóille, total mili ho bosór? 2.5 bosór. Ei hísabe Allaye 2.5 bosór hoiyé de yián tóile golot no. Feçor bútore 6 mac asé de íba uggúa asé. Allahu Akbar. Elaiyó. Tóile endilla uggúa ma, zibáye tokolifor uore tokolif uథáiye, Allah hoódde saiyó huciyar. E bonda, mare tokolif no diyó, bafore tokolif no diyó. Tarare loi hédmot gorí zodi solot dóile, duniyat de aherot duniyanor cánti faiba. Hoódde huzur, hédmot, e se ziín hoór, iín beggún goríle añára kamiyab óiyum eri. Kamiyab óiba hoódde yián uggúa cáere hoór. خدمت مادر پدر کن صبح و شام. Sandar thaim aiyé de noni fúniba yá, gono gono foribó íba. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. Duniyat de aherot, duniyanor mazé bála nam faito sódde óile, hétte tuñí mar hédmot goró goi. Zendilla niki uggúa daruga biyari kuthi kuthi thiañ ola boni fare. Cánti duniyar goi aiyé, aherotor goi aibó. Zodi tuñí ki gorí faro? Mar hédmot gorí faro. Héen óile mar hédmot zoruri no óibo ze? Íba hondilla ma? Duniyar mazé zonmo ói mottor, mar feçottú ói mottor, dhaktoror hañsé loi giyé ar, dhaktore hoódde íbare basá no zaibo. Ma toratori seton ói dhaktorore hoódde, "Ó dhaktor, tuñí añár foran nallai félo, añár fuabare basó." En hoiyé de íba honnúa? Íba honnúa? Maye zodi en hoitó, endilla fuattú aró 50 óibo, osubida nai, añáre basá. En zodi hoitó bóli, faitto né? En no hoi baade añár fuare basó, mone hoilé añár gán zoggói. En hoiyé de uggúa mare cúndor bou faiya ziyan gorí hoctó dedde, kembor mazé sulot dóri sesar. Cánti faibo? Sombob uddá no. Cánti tuadde bóle. Eggúa mare ki goríbo yían uddá no zane. Tóile no zane de óile yían cíkon accíl de abar maa bafottún. Maa bafottú cíkon accíl. Étella tó hoói añí maa bafor bohós goríbar agottú añí fuaindór kessú bohós gorí age. Tuñí maa baf kúol óri fuaindór hók kin tuñí adai goijjó na age? Adai goittá bóli tuáñr fuaye tuáñre aijja sulot dóri no sesaitó. Cúndor bou fai hóoro bandar no táito. Tuáñr fuawá tuñí torbiyot di no zano, tuáñr fuawá tuñí solai no zano, étella tuáñre ín gorédde. Hotá híkka zaiyóre añí ki ki hók asé de, keén keén gorí bana foribó de, e sombonde uggúa e mozuror uggúa boyan ó asé añár YouTube ot asé. Endilla gorí agottú bohós íba gorí. Kintu onoráre dhairek lami giyé de hoçé. Mani maa bafor hotá manar eçé. Endilla gorí lalon falon goijjé de ma. Górot aní baade ehón maattún fuaye hái fare né? Hái no fare gorom gorom dud? No mator kó? Hái fare. Sára rait noiya noiya fuain zarattú óiye, tara sára rait lait nifai fare né? Mato na ze? Yián aññí keéngorí hoi fari? Wasottú zaibar somot mazé beci gór ólor mazé lait dehá za. Fuaindóttu fusár gorí uçó ki? Manúic iín no gúm za de né ki gór iínot? Lait ká dehá zar? Hóde no ze, iín biyoli tiyoli tákile endilla lait dhoraiya táa foré de. Tóile buzí faillám de, eén uggúa maa zará gúm bad di félaiye, laitor foror mazé gúme no dóre. Tarfore yó fualla bóli sára rait lait dhórai di, mazé mazé uçé, mazé mazé foré. Decór mazé táite añáráre maa bafe falon goijjíl de, yá honó lait accíl né? Serak dhórai di, fua hañda cúru goijjé mottor maa uçí baade, kulot loi baade añár maaye dhuli dhuli serak dhórai di, zuri zuri, zuitte zuitte fuare dud hábai hábai, ar kuare matát bazi sul furi zagói de hoói uddá no fare. Ek dhákottú bizi giyói de óile, ar ek dhákottú aní fuare neçá, maa táke goi de hoçé? Bizat. Engoríyoré lalon falon goijjé de maa. Aziya añára zodi maare endilla nakodiri gorí, endilla zodi hédmot gorí no fari, zindigi to honódin cúk cántir zindigi no óibo. Zodi añára gorí, keén óibo yían fore hoiyúm. Zodi añára naformani goillé ki azab aibó de yían fore hoiyúm. Ehón fua híba, uggúa fua onorá sóbabik bábe dekó. Oinno beçiyaindór kulot óile hañde né? No mate. Añáre zeéñtte kulot diyé, honikiyór kulot, ette añára hañdilam né? Añára hañdilam né ette amar? No hañdi? Fúrai di? Mato na ze. Fúrai di? Attú losai hondora hondora fúrai dim. Fúrai ene dim, onorá no hoilé yó dim aññí. Attú 1.5 gónta óile mottor céc. Ki hoiyé de, hoçé ki hoiyé de? Ó, hañde, oinno beçiyaindór kulot dile mottor hañda cúru goré. Kintu maar kulor mazé aile mottor, maar hazor mazé bazile mottor, fua ar hañde né? Hañde falla? لمس تیری قابل احساس تھا، اس پہ تیرے مسکراہٹ بے ریا۔ Maar dórar mazé foijjonto muhábbot asé. Maar dórar mazé uddá ekkán ehsas gorí fare, uggúa dudor zaduye muhábbotor sáñte dóijje de naki ene hári no fari loiye de yían otometikot fa. Hodin maincé toratori onno faman, mani hári no fari óre dór buri fua ekká rak sai, engoi diyé diya. Hári no fari loiye de yían hono ot fa. Fua bái ot fa. لمس تیری قابل احساس تھا، اس پہ تیرے مسکراہٹ بے ریا۔ Maye fuar uzu sai sai, muski háñci háñci muhábbotor sáñte ador goré de yían hone buze? گود میں طفلی تھا تیرے شیر خوار، پال کر تو نے جواں مجھ کو کیا۔ Kulor mazé loi dud hábai hábai dhoóñr goijjé de endilla uggúa maa. کس قدر تیری محبت خاص تھی، کس قدر تیری محبت خاص تھی، میں نے تجھ سے جو بھی مانگا وہ دیا۔ Hoto ina muhábbot maattún, aññí ziín ziín kuijjí, ziín ziín magi, maye hín diyé né? No de, golai diyé galot. Maye fuaye hoódde, "Ó ma, more ekkán dese na." Hoibar agottún galottún elai hábai diyé né? Naki háiye nizor fet cúraiye? Allahu Akbar. Háito nái, loito nái, gura hále en thaimor mazé honikiye háboinna nái. Maye lalon falon gorí dhoóñr dhuwá ola banai. Uggúa cúndor mikká biya goráiyer ar hoóriye fut beci dhaikkér ar. Hé maare aziya fote fote galagali, fote fote rasta rasta maare raikké de Baluháli, ite táke de Kutufalong. Cóto cóto asé endilla. Cóto cóto. Allahu Akbar. Ó bái, uggúa kafere foijjonto, uggúa kafere foijjonto maa hoódde íba ki jinis sine? Baf hoódde íba ki jinis sine? Azi añárar musolman ói baade Islame cikka ki diyé sói aina. Endilla maare añára fiddí félai. Allahu Akbar. Maar hókum hoódde íba hondilla? Ela cáiyere aró hodin hotá hoiyé de asé lamba. ساتھ تیری اب مجھے درکار ہے، ساتھ تیری اب مجھے درکار ہے، وقت نے کیسا دغا مجھ کو دیا۔ Hoódde Allah, ó ma, tui to nái, tor moto beci dorkar óiye, ehóno tor zorurot, bura ói giyóm boi, tarfore yó tolla hekkút hekkút monot uçé. Yá hoór, آج بھی مجھ کو ضرورت ہے تیری، آج بھی مجھ کو ضرورت ہے تیری، بن تیرے گر میں جیا تو کیا جیا۔ Ó ma, burar ottu tor monot uçé, tui sára góror mazé gúm no aiyé. Cáire hoódde. Uggúa Allama Ekbal, íba bóle decót, ek decót fonná foitto giyé dé, héntun aite aite ma mori giyói. Ki giyói dé? Ma mori giyói. Fonná foitto giyé dé, héntu aite aite ma mori giyói, koborostánor mazé boóiyoré, maar koborot boói ceér foredde. Allahu Akbar. Maar koboror mazé Allama Ekbal, híba boóiyoré maar koborot ceér foredde hontú ai? Fonná foitto giyé dé héntu ai, héntu aite aite mori giyói dé. Allama Ekbal rahmatulláhi alai e koboror dháke boói maalla, maare hoódde bóle, "Ó ma," torjumagán hoóiye na onoráre, "Ó ma, tor muhábbote añáre, cóñço táite tor muhábbote añáre tó lalon falon goijjé. Etodin baade aiyóre aññí tor hédmot goríyum dé thaimor mazé keén tui gilí goi? Tui to muhábbot gorí gorí añáre etodin foijjonto lalon falon goijjós. Ehón añáttun tor hédmot gorá foribó dé thaimot. Tui añáre hédmot gorí dhoóñr gorí diyós. Ehón abbar tor hédmot gorí fariyúm dé. Aññí ehón tor hédmot goríbolla nalói aiccí dé thaimot keén gilí goi?" Eén hoói hoói hoçé gaádde? Koborot. Ar fíri aibó né gailé yó? Mató na ze? Añárattún ó giyé goi, añára yó zodi honódin endila dhak mari, zaiyóre zodi afsús goillé yó honódin faiyúm né? Hóde huzur, ma mori gilé goi, ma mori giyói, naformani yó goijjí. Kintu maar hók yían adai goittó mone hoódde óile aññí ki goijjúm? Hála asé né? Mui asé né? Fuu asé né? Iín no nai de óile maar fúañijja asé né? Maar boiccá zin asé? Híinoré zodi one izzot goró, kodor goró, hédmot goró, oboicói odode maar hók adai goijjé fán óibo. Maaré to lon no for. Tóile iín odode maaré izzot gorí, maaré somman goillé ze sóab faitá, iín odode iínottú ki gorá zaibo? Faa zaibo. Bor báiyain, maar hédmot hoddé yían óilde beit boro, yáttun aró boro jinis ar nái. Yían loiyóre manúic kamiyab ói fare. Fariyum né incáallah gorí? Musa alaihissalamor ekkán hotá asé. Musa alaihissalamor sóforot neillé de eçé bóle besara bicí óran ói giyói Musa. Óran ói baade Allaré hoódde, "Ó Allah, aññí bicí goromot bicí óran ói giyói goi. Allah, tui honó bebosta gorí dese na, ar de aitto mone no hoór." Musare hoódde bóle, "Ó Musa, za, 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 osubida nái. Ó, eçé hottú nuwa, zoñlor hañsar mazé uggúa Allar woli asé, ebadot gorédde, íbaré zaiyóre hoógoi, tor hotá yían, híbaye tui zeçé zos éçe foóñsai diboi." Musattú matá hóraf ói giyói, "Aññí uggúa nobi, añáre keén uggúa wolir hañsé foóñsar? Hoçé woli, hoçé nobi?" Osubida nái, giyé, mone mone hoódde rin. Wolir hañsé zai baade hoódde, "Ó Allar woli, aññí goromor mazé hoiran ói giyói goi, soforot aiccí de, añáttu folana zagat za forer, ar aitto mone no hoór. Héen ódde óile aññí Allaré hoiyíre ar Allaye tor hañsé fathaiye." Ói né ki? Eén hoói Allar woliye toratori batacoré hókum gorí Musare hoódde, "Ó Musa, tóile yíanot uçóiya." Bimanot tulí diyé. Zargói Musa zaigói baade thíkana moto zai. Ehón Allar loi hoijja bazar. "Allah, aññí to oinno kessú buijjílam. Uggúa Allar woliye zeén batacoré hókum gorí añáre tulí diyóre foóñsaiye Allah, tui sáti bóli añáre no faittí né? Aññí hoitam bóli aiyé fán, tui añáre gorái no faittí né? Tui endilla uggúa manúic diyóre abar aññí nobire kiyólla muhtáj banali?" Ehón Allaye juab dedde, "Ó Musa, asolor mazé honó Allar wolir hotá mainní de no. Tui nobir uottún foijjonto tar hotáre manai de, mainní de, aññí tar hotá mainní de no asole. Hítattú uggúa maa accíl, bicí maar hédmot goittó, maar hotá bicí manito. E maaye moribar cót dua gorí dedde, 'Ó Allah, Aññí mori zargói, añár fuaye añár hotá honódin no mani no táke, añár fuaye añár hotá beci mainto, beci mane. Étolla Allah, añár fuaye honó hotá toré hoilé tuiyó no mani no tákis, hámaka manis. En hoói maye dua gorí diyé dé, e maar dua loiyóre aññí ítar hotá manidde, aññí tar uzu sai hotá manidde no. Tóile maar duagán faiyé dé, e mozin loiyóre Allaye uddá hókum maner né no maner? No mator kaze. Batácor uddá hókum gorai fare dé, yían boni faijjé dé, har dua loi? Maar dua loi. Ar báiyain, jonnotor mazé bóle Musar fúañti táibo dé, endilla uggúa manúicor cómmonde yó asé. Aññí toó ín boyan goillé lamba ói zaiboi, naformanir cómmonde kessú hotá hoitó óile. Hoódde huzur, naformani goillé ki óibo? Naformani goillé keén óibo? Uggúa hádis sunai. Ettún foijjonto hádis no hoiyó no tare. عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل الذنوب يغفر الله منها ما شاء. Allah pake uggúa bondar guná zodi maf goittó saá, somosto guná beggún Allaye maf gorí di fele, alhamdulillah. Maf gorí di felai fare, pawar yían hattú asé? Allah hoódde, إلا عقوق الوالدين. Mogor Allah pake maa baf duní zonor naformanir guná honódin maf no goré. Maa bafor naformanir guná maf no goré. Toi maf no gorí keén goré? فإنه يعجل لصاحبها في الحياة قبل الممات. E maa bafor naforman híbare ahérotot de azab dibo de dibo, duniyait táite manúic híbare azab daháibo. Duniyait azab di daháibo híbare. Duniyait táite beizzoti gorí daháibo. Allahu Akbar. Onora hozorot Juraizor ekkán hotá fúinno né? Juraizor gúñça. Tóile maye zodi dhak dedde óile nofoliya nomaz uddá báñgi fela foré. Héen ma. Allah boro né náki ma boro? Honnúa boro? Allah boro no ni? Nomaz foredde yían har? Allar. Maye dhak dedde óile Allar gánottún firi mar ikká keéngorí za forer? Za foredde cúdu foredde yían nofoliya ódde óile, ki ódde óile? Mosola asé de nofoliya nomaz yían báñgi felaile abbar fori fare. Foros nomaz báñga no zaibo de. Kintu nofoliya nomaz óile ki gorí fela foribo? Nomaz ókko báñgi fela foribo. Ar ekkán báñgi felai faribólla surot asé, yían óilde ki, zamaiye bouwore dhak dedde óile. Nofoliya nomazor niyot baindé, honnúa? Sokinabi. Niyot baindé, untú uite addu salam duriya dhak marer, "Ei, tui hoçé re?" Gorom manúic mezar. Ibár niyotot baindé de foros nomaz né nofoliya nomaz? Tóile toratori e morotfuar dilor mazé ekkán hoctó no aiyé fán, zamair naformani no fán, nofoliya nomaz yían báñgile abbar fori di faribó, kintu zamair monor mazé ziyán hoctó aibó, yían honódin zaibó né? No zaibó, dil báñgi zaibói. Héen ódde óile zamair dil hoódde yían báñgi zargói de óile betal ói zaibói, abbar zura di no faribó. Nofoliya nomaz báñgi feladde óile abbar ki gorí faribó? Fori faribó. Étalla dhakor fúañre fúañre bouwóttun nofoliya nomaz báñgiyonnan jayez. Maye dhaker, bafe dhaker, ar uggúa zamaiye haré dhaker? Bouwore dhaker. Yá buijjó né ze añárgán hotá? Tóile héndilla mana foribó de, héndilla uggúa kabel. Maa bafore zodi añára inkar gorí, naformani gorí, añárar honó háir asé né? Mazé mazé onottún femili ói giyói, onor cóñço báiyor átot asé otóba bor báiyor átot asé maa baf. Héen ódde óile Allar waste one sókka kelát 500 thiañ mari faro, 50 thiañ di onor maalla 500 fula loi zai no fariba? Mato na ze? 50 thiañ di 500 kela loi zai só na, 500 kela loi one 5 lak thikkar malik boniba. Ho lak thikka? 500 kelar dua. One 500 kela loi zai dóile gorif óiba né hono? 50,000 thiañ, one 5,000 thiañ. Ene dholi dodde asé, kintu honodin cóñço báiyor hañsé bála háli ma asé de, honodin mar hañsé uggúa fula loi udda za no za. Báfi só na ekka ekka. Kintu one duagán loi faitta bóli, ham céc, onolla duniyai yó akérotot. Gile laf ki óibo? Laf ki óibo? E sombonde añí ar uggúa hádis boyan gorí céc gorí di. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ولد بار ينظر إلى والديه نظرة رحمة. Ze honó uggúa morotfuaye, ze honó uggúa maincé, ze honó uggúa fuainde, zodi maa bafor uzu zodi cúdu ekbar rohómotor nozore saá, kiyór nozore bóle? Rohómotor nozor mani ki buzó né? Zaiyóre saái aizon gorí, rohómotor nozor mani ki? Ene nozor no, rohómotor nozor. Rohómotor nozor mani maar uzu saái saái, e maaye none añáre cóñço táite lóti maar feçot, ibá feçot loi baade, feçot táite lóti baár kule aiyé foijjonto, 2 bosór, 2.5 bosór foijjonto, yar baade 5, 6, 7 bosór foijjonto gaa uddá duwai dil de. Héndilla maa none buli hoói, cóñço táite goijjíl de beggúnor uzu nozor di ebbar soó. Ibáre hoó de nozoror, rohómotor nozor. Rohómotor nozor mani goijjé de zedún balai, híinor uzu saáiyoré soón, híinor uzu nozor di soón, yián óilde kiyór nozor? Endilla nozore zodi saádde óile, إلا كتب الله له بكل نظرة حجة مبرورة. Zodi endilla saádde óile, Allah pak Robbul Alaminor nobi rosule formadde, e manúic ibálla ek ek nozoror mazé, ek ek nozorot Saudi Arob zai hój gorí kobul óiye de hój, zibá geranti diya kobul óiye de hój. Edún manúic háji sáb giyé, tebeletor thiañ loi zar, baade gúcor thiañ loi zar, cúdor thiañ loi zar, héçe kobul ór né noór, iínor geranti asé né? Nái. Héçe nozai baade onor maar uzu zodi ekbar rohómotor nozore sai, hój kobul óiya hójor sóob zodi fadde óile, héndilla maare hobar saá foribó. Kobul óiye de endilla hój, one saitó zor balo háli maare. Honíki fusár goillé fotór mazé uwá hoçé zodde hoilé one en hoiyó aijja lóti. Hój goittó zomodde. Hoçé zar hoibá de? Hój goittó. Hój goittó zomodde, en hoi faribá. Kiyá? One ekbar zodi maare saitó zodde rohómotor nozore, zetobar saiba etobar hój kobul óiya hójor sóob dibo hoódde Allar nobi janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallamor pak zubane. Sai faijjum né incállah? Sáhaba ókkole fusár gorér, "Ya Rosulallah, وإن نظر في كل يوم 100 مرة." Ya Rosulallah, ek dinor mazé zodi maar uzu 100 bar saá, hétte keén óibo? Rosule hoódde, "الله أكمل وأكبر." Allah beci boro, Allah beci boro. Allaye saádde óile tuáñre 100 bar sailé 100 bar hójor sóob dibo. Dami né bedami maa? Allahu Akbar. Mor bazi ól, aijjó zaráttu háiyate asé, sibi dóro goi. Maa íba maf gorí di félaibo. One zoto boro biyadobi íba goró, maar hañsé zailé mottor maf. One uggúa bouwore tinno fiça dila de, hóorir hañsé zai zuro goi sai, zerfua loi giyói. Hóorire zai en hoó sai, añí tuáñr hañsé maf sai, Allar waste tuáñr zerfua añáre do na. Zerfuar dibo hontú, zerfua íba de Malaysia lagai diye. Tuáñr hátottú loi zai Malaysia lagai di félaiye, íba tuáñre fot dóilleyó dibo na ar no dibo? Fot dóilleyó no dibo, mori zaito sár dóilleyó no dibo. Kintu zettor biyadobi goríbo gorók goi, maar hañsé zai zodi maf saá no foribó, ekka gorí zodi nam mukkala goilleyó, hámaka maye hoó de fut keén óiye, ocánti ká lage. Fusár goríba né? Fuañti fuañti maattún maf saibar fuañre fuañre maye maf gorí de né hoó zai? De. Zaráttu asé, thaim asé, sóre bore maf taf kúzi, maattú dua loibolla kucíc goríba, bafottú dua loibolla kucíc goríba. Zarár mori giyói de asé, zaráttu nái, ítarattú to ekkuare hédmotor ekkuare rasta yían bondó ói giyói, jonnot faibar ekkán doroza bondó ói giyói diya. Hédmotor rasta giyói. Zaráttu asé, tará buzíba de góror mazé, ekkán ekkán góror mazé jonnot boói táikki. Fariyúm né incáallah? Zaráttu mori giyói, tará goríyum, tarár maa bafor namor mazé sódka gorá, tarálla zoruri. Hédmot yían. Sódka gorá, ar ítarar soman zeduggún duniyair mazé asé, hín beggúnoré izzot kodor gorá. Goródde óile, tóile íba, ítara hoódde de haré goijjé fán óibo? Maa baforé goijjé fán óibo. Fariyúm né incáallah? Allah taala añára beggúnoré cúru óite foijjonto za hotá hoiyí beggún amol goríbolla toufik nosib formok. الله أكبر كبيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.